Дорооболоруҥ, күндү биһиги интернет ситиминэн көрөөччүлэрбит, бар дьоммут! Биһиги бастакы сырыыбытын бүгүн Күө-дьаа шоу диэн ааттаах оонньууну Эстрада государственнай театрын YouTube каналыгар арыйабыт, саҕалыыбыт. Биһиги оонньуубут сүрүн тутула диэн аралдьытар, сэргэхситэр оонньуу буолар. Иннэ диэн туран уһаппакка кэҥэппэккэ биһиги ыалдьыттарбытын Күө-дьаа шоу бастакы ыалдьыттарын билиһиннэрэбит. Республика үтүөлээх артыыһа, бастакы соҕотох уонна бэйэтин санаатыгар бүтэһик пародист төрдөн төрдөн 1700 подписчиктаах Примадонна кэргэнэ ол аата Примадон Александр Бурнашов! Здравствуйте, Саша, олор, пожалуйста. Здорово. Дьэ уонна кини утары бүгүн оонньуур оонньууга Саха Республикатын культуратын туйгуна сүрбэ килэми э килэми түрбэ киилэ ырбыт. Ахсынньы төрдүс күнүгэр сольный кэнсиэрдээри сылдьар. Арааһынай статуэткаларыгар кыра дьиэтигэр баппап буолан сабыс-саҕа квартираны атыыласпыт. Эһиги таптыыр сөбүлэр эһэккит Ника! Привет. Да, пожалуйста, Ника олорунан кэбис уонна биһиги оонньуубутун хаҕалыыбыт. Биһиги биэрибит официальный партнера Олимп Мебель. Олимп мебель, Олимп мебель диэн Дьиэбит иһин киэргэтэрэ кэрэ Кэрэ көстүүлээх, чэпчэки сыаналаах мебель эгэлгэтэ Олимп мебельгэ. Саҥа дьыллааҕы чэпчэтиигэ тиэтэйиҥ! Күндү Ольга Ника, Александр Валерьевич. Ай үчүгэйгит. Үчүгэй. Да. Туох Элбэх. Элбэх буллаады кэпсэтэх. Ча, оччоҕуна бастаан то кэрэҥэр хаҕалыы буллаабат да. Чэ биһи ыҥырыыбытын ылынан кэлбикитигэр бастан туран биһиэхэ махталбытын биллэрэбит, биһи миэн ха долгуйабыт. Бастыгы выпуск буолар, бастыгы таһаарыыбыт ол иһин биһиэхэ бастыгы ыалдьыттар буолаҕыт. Онон бүгүн наһаа үчүгдүк һынньана таарыйа туох даҕаны эһиги өйгүтүн, өркүн өйгүтүн ии манна бириэбэккэлээбэппит. Хэп да олох долгуйбаппыт. Тоҕо биһитин ытыы бастаан Ону ити ити ким Бурнашов Популярный буолан баран оччо өйдөөҕүм суох эбит дии индиэхтэрэ диэн олох долгуйбаккын хэп аха Ника ти олох хараҕынан эрэ маннык гына гына эрэ олорор эбит индиэхтэрэ суоҕа ха олох долгуйма Оонньуубут аата этэринэн күөдьэ, онон күөдьэ булубут. Күөдьэ. Күөдьэ булубут. Э, били Ансия Гутоцеваны кенералаах ата ким диэтэй? Күөдьэ буолан олоробут. Хэп. Уонна туох олун баар кэнники тус олоххо, былааҥҥа, айар үлэҕэ Онтон Биһи буоллаана шторон оттодубут. Эстрада ырыһыттартан сес дьиэлигэр иккиэн электрическэй карнизтаах артистар икки хаамай хүрэмэлдьэстэ туран шторалары хатаан хаптылар. Дьигинэн ол улахан үлэ буотах булла. Аа дьигэр дии да Тото хайдыы буолла дии. Аа маны кнопка баттыы баттыы. Биһиэхэ эрэ бар дии. Биһиэхэ эрэ бар. Бастаан Ника оҥотторор ону, онтон хаалымаары. Хаалымаары мин олох. Халаархан куйбатаҕым онно олох. Никаттан хаалымаары олохту. Хараас оҥотторбуту хасын күнүгэр олох. Александр Валерьевич олох олоххо тохтон даҕаны хаалсыбат. Аха эригэр араха кини курдук продвинутай аҕа хаастаах хуоҕа да буолуо. Дьэ дьиэмэ даҕаны. Оннук. Биһиги үтүктэн Олох хаҥа дьыллаах эрия курдук. Чэ, доҕоттор, оонньуубутугар киирэбит биһиэнэ хэттэ түһүмэхтээхпит. Хэттэ түһүмэхтээхпит уонна бүтэһигэр биһиги манна администраторбыт ааҕаллар, бааллары ааҕаллар уонна онон кыайыылааҕы быһаарыахпыт. Түһүмэх аайы эһиги биирдии баал ылыахтааххыт. Онтон сорох түһүмэхтэргэ хассыыны бит ылыаххытын сөп. Чэ, ол онно барытын оонньуу хаамытын устун көрөн иһиэххит. Саамай элбэх баалы ылан кыайыылаах тахсыбыкка биһиги илии тутуурдаах өттүк харалаах ыытабыт эһигини. Ол курдук бу Шанти диэн ааттаах массаж салонугар эһиэхэ 5000 холкуобай туохтаах сертификат. Эптэ массажнаргын хөбүлүгүт? Дьэ буолла. Дьэ аныгы үйэҕэ киһи массаж оҕолор. Хас суммалаах диэки? 5000-лаах. Аха бу Петровская бар Шанти диэн Ника кайдааны быдьаан. Да, Ону маны сертификат не обналичивается диэн. Ону Александр Валерьевич диэҥэ маны дьэ Хаччынаада диэн. Маны бес тыһыынчатын хаччынан биэрин иин. Мен массажтама була хаччынан Үүрүлү кытта массажтанабыт. Или сахая барыан. Сан Санычта барыан хаппа. Ча оны хайыкы булаттан. Ото кыйбык киһилер. Биргилер. Бастакы түһүмэххэ кыттааччылар олус туруору нууччалыы тылбаастаммыт биллэр саха ырыатын таайыахтаахтар. Александр Валерьевич хаамай таптыыр кыылын ханныгый? Эбизээнэ. Эбизээнэ, эбизээнэ хайдах аҥарарый? Коска. Коска. Мяу. Это эбизээнэ ха-ха-ха диэбэт э. Диир, диир. Да? Таиланы үстэн. Эн эбизээнэ ылыгар. Көрөрө оччоҕуна маннык гынабыт. Эн Бастаан таайдахына эн эбизээнэ курдук хаҥарыахтааххын, оччоҕуна эн били хайыыгын, эппиэттиир быраабылаҕын. Ника эн Мяу холобура аха мяу диэхтааххын. Ол онон биһиги хайыыбытар. Бастакынан ким мяу диэ мяу диэтэххинэ Ника хаҥалыыгын, эбизээнэлии хаҥардахына Александр Онто би алҕаска мяу диэсиппин онно таайбатахпынан передачка барар буллай. Эһиэхэ үс ырын таайтарыахпыт. Аха ким эрэ икки очколаах буолуо, ким эрэ биир бааллаах буолуо. Эбэтэр ким эрэ олох да бааллаах. Чаһаҕалаттай. Вот, чара болҕоон истин бастыгыны ана. Ча бастыгыны мин ааҕабын. Для меня ты сладкую улыбку посвятила бы. Мяу. Я Байбал Хәменеп, эн миэхэ минньигэс мичээргин анырын болар Молодец! Бастыгы оонньуубут, бастыгы биэрибит, бастыгы баала Ника! Ура! Александр Владимирович наһаа хомойума. Аха, билигин маны таайыахха тиэханыыбын үгэ. Чара иккис ырыабытыгар киирэбит, болҕойон истиҥ. Облачное небо разорвав, луч солнца пустило в мою жизнь. Я сегодня счастлив, что встретил тебя. Я сегодня рад, что ты рядом. Воспламенив костер любви, спев песню нежной музы, будем счастливы, дорогая подруга, откроем светлые ворота жизни. Ай, уна рейдэх. Жара? Ахтара, еще раз, хайабакка пыллаа Сүдаагы Сүдаагы. Жара, Болҕойон истин. Наһаа чэпчэки. Оттон маны тылбаастыы олорун төбө хотугар. Тылбаастыы олоробун ээ, онно тиһатан өйбүт. Облачное небо разорвав, луч солнца пустило в мою жизнь. Я сегодня счастлив, что встретил тебя. Я сегодня рад, что ты рядом. Припев. Воспламенив костер любви, спев песню нежной музы, будем счастливы, дорогая подруга, откроем светлые... Ата били дьүөгэлиилэр диэн эбит. Мяу. Кутаа уотун уматаҥҥын Это ким диир? Мелодията хайда? Тохта. Тохта. Былыттаах халлааны былыттаах халлааны Анатолий Горохов, дьоллоох боло. Жара Ника Кибалында. Ника Кибал. Жара кытаат. Александр Валерьевич. Ханнар былыттаах халлааны диэн паразы хаддера Толина ханаабыт. Жара аны үһүс ырыа. Манна Александр Валерьевичке эрэл улахан. В жизни любого человека бывают, как нехороший гость иногда приходит. Прошлые ошибки опять возвращаются, из-за этого человек слегка улыбается. Эх, жизнь, когда ты меня научишь? А, ты почему не Анастасия, даешь? мяу! Анастасия Готовцева, о, оло, хаһанын миигин үөрэтэ. Ника бу түһүмэххэ үс Кыайла. очкону ылла, таһынан биэри кайынына кыйла таҕыста. Ахсан үс нулга пока бастаан иһэҕин. Бу маны аһаамай үчүгэй били тиибэкэ халыт. Өссө маны сиэнэ Я подставляю щеки твоим холодам. И каждый раз удивляюсь. Иэдэстэрбин тоһуйабын. Эми үчүгэй өйдөнөр батта. Чэ, биһи булаан аха билигин олох атын олоххолор эбит Аха вакцина, ну манны QR код тоҕо. Ханна да хачабыкын вакцина ылыгыт дуо? Ылан. Ревакцинация ылыгыт да. Илик буолуохтаах да. QR кодтаахтар. Бар. Манна манна бартыга хачаҕа. Ити вакцинаны ылымаан иин диэн маннык агитациялыыр иһин дьону эһи туох диэхтэрий? Отон дьиҥэр хас биирдии киһи бэйэтин санаатынан, толкуйунан ылыахтаах дии саныыбын буоллаҕа дии. Мен холобур бэйэбин толкуйдаан ыллаҕым дии. Тулалыыр чугас дьоммун даҕаны толкуйдаан тураммын. Ким да күһэйиитинэн буолбакка бэйэм чахчы наадалаах диэммин. Мин холобур Оннук оннук. Сөп, чэ доҕоттор. Бастакы түһүмэх бүтэр, аны алгыы баран иһэбит. Хомойума Вася, барыта тэҥҥэ. Чэ, аны иккис түһүмэх диэт киирэбит. Александр Валерьевич, кытаат. Иккис түһүмэххэ кыттааччылар биллэр ырыаны таайаллар. Ырыа төттөрү өттүттэн тыаһыыр. Чара, бастакы мелодияны истиэхэйин. Мен билемин быһылаатахтар. Айгылаан, мяу, айгылаан, туох диэн ырыата. Ой, Айгылаан, короче, хэп. Тэннэ биһиги. Тохта. Да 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 блин. Да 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 да. Да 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 да. А так манык Биллим хеп тока олох Чэ, скидкаламмыт хөп тиибит буолла. Айгылан Сардана. Сардана бо-бо. Ырыаны истэбит. Музыкатын билэбин обутугла. Чэ, Кин өйдөнөр быттагын. Чэ, билигин кытаатын эмиэ сэбиирис диэхайын. Наҕыллык даҕаны хаар түһэр. Мяу, мяу, мяу. Хардыы бөлөх. Дапсы бөлөх хаар диэн ааттаатылыта. Александр Бурнашовы хайдах гынабыт? Хадата гыммакка баран иһин. Опсайынан оонньуубут тоҕуттама дьэрэтэ. Хайдах гынай? Коля. Ытыктаманнык үчүгэй пиджактаах кэлбит киһини. Олох таайым хоҕочча биле хорьяны я Жарам. Тембрдарна деген эме Голос тембрынан, музыкатынан эме мелодиятынан Аны өй сырыан истиэхэйин. Бири мен аха биллер болҕойун. Атар ким да буолара билбэт да. Ырыата толорооччута. Ырыа аты Кимиэхэ да чугу Кол ха майгында патыгы тахтар кимиэхэ. Кимиэхэ? Наһаа билэҕэ тэһэ кинини. Бу театр бе үллерин үллээбэтсэ. Намбарын кини билбэт киһи диэн хуохча. Кини ырыатын истибэтэх хаха киһитэ хуоҕа буду. Та хуох буллагына. Ачирапта. Э, Сирена Чиров. Ата кими? Игорь Егоров, Нюрба туһунан ырыа. Нюрба туһунан ырыа. Чар аны төрдүс мелодиябытын истиэхэйин билигин манна олох таайыктаахтык дии. Мин мяу! Олимпия тын. Молодец! Игорь Олимпия ырыатын таайбатаххына иэдээн дии күрдьүөгэлэһэн бүтэрбитэ Хай, Саша! Сесе боллум боллум. Чэгэр оттон биһи иккис түһүмэхпит түмүктэннэ баалларбыт Ника үс очкону Ажахайда паайта дибыта. Кыбыстааргынным жахайда. Ника, олор массаахан чугаһата Өссө даҕаны туохтарбытыгар түһүмэхтэр бааллар иннибитигэр өссө биэс түһүмэх баар онно биһиги убайбытыгар эмиэ эрэнэбит. Чэ. Алгыы уонна барабыт билигин үһүс түһүмэхпитигэр киириэхэйин. Дьэ доҕоттор, биһиги үһүс түһүмэхпитин хаҕалыыбыт уонна ыйытыы. Хаамай сөбүлүүр ырыаһыккыт кимий? Вообще аан дойду үрдүнэн, Россияҕа. Миэхэ элбэх. Оттон биир чаһаамай чорботорун холобура таптыыр ырыаһытыҥ диэн хараххар ким көрсөрүй? Өйгөр мелодия иһиллэр буолуо. Уитни Хьюстон, Майкл Джексон, от аан дойдуга Байбал Хэмэнэ, манна. Манна, манна биһиэхэ Байбал Хэмэнэ. Мин кими да сөбүлээппин, айгылааннар сөбүлээппин. Алла Пугачева диибинчэ. Алла Пугачева. Айгылаан. Алла Пугачевалыын биир кэккэҕэ. Биир уровень. Үһүс түһүмэххэ кыттааччылар биирдиилэригэр биллэр мелодия бэриллэр, Бу мелодияҕа сөп түбэһиннэрэн, караоке ньыматынан саха өһүн хоһооннорун киллэрэн ыллыахтаахтар. Чэрэ, боҕойкайыҥ Анатолий, э, Анатолий Бурнашов, Александр Бурнашов толорутугар Алла Пугачева репертуарыттан миллион алых, алых, миллион алых роз, пожалуйста. Киһи тыла охсана батас Кулгааҕыраах истэр харах чугаһы көрөр Сүгэ кыайбатаҕын сүбэ кыайар Киэриэн иһигэр сүһүриэнэ таһыгар Күөх далай оломнох хара тыал ыллыктаах Ат көкөһүннэҕинэ ыр көстүө быһах көһүннэҕинэ кыс көстүө балык уу дириҥин былдьаһар Киһи күнү түөтүн көрдөһөр Кырдьык үлүгэр сымыйа ыттыбат Көрдөбүт көмүһү сылдьыбыт сыы булар Сааскы киһи салбаммытынан күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн Киһи тыла охсаната батан Я бұғырыға ән кайдың. Бұғырыға ән кайдың де. Үчүгэй олор. Ити кэнниттэн дьэ Дьэ, Никаға киирэбит онно Никаға Ника ырыһыт болла. Никаҕа биһиги эмиэ өс хоһооннорун биэрдибит. Хас даҕаны балайма уонча устууканы биэрдибит быһылаах. Эмиэ бүтэн халлаан үөһэ таххаҥын халгыыллыгын ырыабыт биһиэнэ олус чэпчэки хотургу в лесу родилась елочка. Дьэрэ. Дьэрэ истиэххэ. Тыала суох хамас хамсаабат или хамнатаҕына аяк хамныыр күн сири сырдатар үөрэх киини народ күүһэ көмөл күүһэ отонно токко оҥоойук Доллар эрдэ турбут чыычаах тумсун сот хойуу турбут чыычаах хараҥхастар айыы сиирэ аһаҕас күн сиирэ көҥдөй алаас аттаах дойду сурахтаах баһап байҕалга кутурга куйаарга айа Молодец. Жюри бар. Үчүгэй. Чэ, биһи жюри болар чеп. Валерьевич, начи. Бырыга кыйыны биһиги Александр Валерьевич. Начи. Убай бакта караокега жып была. Тугун хаамай бүлүүр ырыата. А, диде. Алла Борисовна. Ол тебен берді. Додар. Үһүс түһүмэх манан бүтэр. Алгы, инни битике барабыт. Алгы өссө интэриэһинэй буолуоҕа. Оонньуубутун салгыыбыт. Күө-дьаа шоуну көрө олоробут. Билигин биһиги төрдүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Дьэ уонна билигин билиҥҥи туругунан иикэһин биир инники сылдьар Александр Валерьевичпыт биһиэхэ биир очколаах. Бу иннинэ миллион аалы хрос наһаа үчүгэй ыллаабыта. Төрдүс түһүмэх. Манна кыттааччылар биэс чахчыны туһанан, ханнык артыыс туһунан этиллэрин таайыахтаахтар. Билигин Билигин ким бастаан хаалыырын эһиги аныгы дьон хииринэн камень, ножницы, бумага. Аныгы дьон. Аныгын да. Билэхан Александрович. Эн хаала. Чэ, миэхэ биэрэн да. Чэ, Николай биэрдэ. Бу наар мантан Ника мантан Улата Александр. Бу мантан тал бастаан. Кими ыларга? Ханы хаҕылыккын баҕараҕын? Атын манна хаҕылык. Чэ, ини чугасты хатара хаҕылык. Бастакыны бастакыны ылуонна ах. Ааҕан иһинэн улаханнык. Хотулууһа. Ола такини хотулууһуттан Оны билигин чуолкайын билбэккин буллаҕа дии. Аны халгыы Валерьевич. Александр Валерьевич. Икки ылабыт. Хоту дойду туһунан ырыалаах. Дьэрэ. Дьэрэ, этиэххэ. Биһи билэбит. Хоту киһитэ. Мин ылабын да. Ылаҕын. Эн бүттүҥ уже. Бүттүм да. Пока сыыһа. Чэ болун бар. Икки сольнай концерттаах. Дьэрэ биһиги кими дии саныыбытый? Хоту улууһа, хоту дойду туһунан ырыалаах икки сольнай концерт. Анатолий Горохов. Сыыһа. Сыыһа. Блин. Киэн хоттордугут. Иккиэн мэлийдигит. Кэлэрэ, кэлэр факторын этэн кэбиэххэ, төрүн 6 подписчиктаах. Уонна хаһан да тамадалаан көрбөтөх диэн. Ээ, били уол. Ким? Сүүс алта, түөрт алта диин да. Төрдүн алта үс подписчик. Хотуттан сылдьарда. Хоту. Лэгэнтэй. Икки сорна кэнсиэрдээх. Ээ, Лэгэнтэй элбэх буолла. Хаһан да тамадалаан көрбөтөх кимий? Хотуттан сылдьар. Балааҕылыат бу көннөрө хайыбыт бэйэбитигэр. Хадым билбэккити. Олимпия. Ты питем я Олимпия. Нюргуша. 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 Ай, чахада Нюргуша диылыр. Ирина эҥэр. Дьэрэ. Дьэрэ. Ирина эҥэр мин тиийэн. Онон шөйдү биэс факт барытын бэһиннэр. Биир сольнай концерттээх. Дьэрэ. Ой, маннык эбитти. Театрга үлэлээбэт. Аха. Ким эбитэ буолла? Ирина эҥэрин биллибит биир кэнсиэрдээх театр үлэлээбэт. Филипп Киркоров фаната. Мин биллим! Мяу, мяу! Петя Кулаковский. Да. Александр Валерьевич дигэр биллэр даҕаны. Билэр, билэр. Нен иһиэхтээхтик Это о мин ылан бараммын этиэхтээтим дии. Кине пэдээбат бэйтин очередыгар дии. Это аха. Чээн хин бир. Сөп, талгы барды. Аны мин барыам да. Аха. Аха, ман шугадым бери мери. Ол андарааны ылан кэбиһиэххэ Тэ, бардым ыллым. Бүлүү бөлөх. Ой. Ким этэй бүлүү бөлөх? Ырыаһыт кэргэннээх. Дьэрэ. Дьэрэ. Ыксаамаҥ доҕоттор. Олох ыксаамаҥ диэн мин эһиэхэ сүбэлиибин. Тэ мин биллим быһыылаах. Дьэрэ. Дьэрэ. Ырыа айар Тохтооҥ, халқыы то көрүөххүт. Этэн этэбин? Этэбин. Этиэхпин сөп да? Эрхан. Сыха. Ой, ё. Александр Валерьевич, пожалуйста, халгыы дьэрэ. Уол оҕолордоох. Ой, то Эрхан курдук дии. Дьэрэ. Мин уже баппын, мин уже хоттордум. Кэргэнэ илин эҥэр. Дьэрэ. Бүлүү бөлөх кэргэнэ ырыаһыт. Ырыаны айар, уол оҕолордоох, кэргэнэ илин эҥэр. Илин эҥэр. Уонна Эрхан буолбатах. Эрхан буолбатах диэн онно. Кими? Уол оҕолордоох. Хас да оҕолоохтоох. Наһаа билдэ. Хас да оҕолоохтон. Он мин уже тайбаппын дии. Эн тайбаккын ол. Байбал кэргэнэ ыллаабат. Кэргэн ырыһыт Ырыһыт кэргэннээх аһаа. Аа, ырыһыт кэргэннээх. Ырыһыт кэргэннээх. Бүлүүҥэттэн ким Билэр Билэр киһиҥ. Уол оҕолордоох. Кэргэнэ илин эҥээр. Сэрэ? Бэти бүлүү бөлөх. Ырыһыт кэргэннээх, ырыһыт пааралары көрүү үттэн ырыһыт пааралары. Хас ырыһыт пааралары? Эн бу ырыһыт кэргэннээххин бу холобура, кини эмиэ ырыһыт кэргэннээх. Аа, ким? Степан Афанасьевта. Алексей Васильевич Егоров! Саха народная артыа. Оты Степан Афанасьевич эмиэ кэргэнэ Отту араас чахчылары. Оны ол олордоох буолбатахтар буолла кинилэр. Э, баҕар диэ. Баҕар. Мен хатым билэппит. Чэ, Яра халгы. Эн хаҕалыгын. Чаҕала. Харын очкону. Бүлүү бөлөх. Эмиэ да. Дэрэ. Икки клиптээх. Дэрэ. Элбэх эбит. Эренгита ыйыппатта. Илдэн кэмигэр саҥарарын сөбүлүүр. Икки клиптээх, иллэн кэмигэр хаҥарарын сөбүлүүр. Үстэ сольнай концерттаабыт. Дэрэ. Бэйэтэ YouTube каналлаах. Дьара. Хайаларай? Бүлүү. Бүлүү. Икки сольнайдаабыт. Э, икки клиптээбит. Иллен кэмигэр хаҥарарын сөбүлүүр. Эрчим. Молодец! Бэйэтэ YouTube каналлаах. Ханна каналлаах что ли? Бар Каналымыт уонна түөрт подписчиктаах. Пожалуйста, Эрчим YouTube каналыгар подпискаланын. Ссылка хаалларыам. Хатын хейте биллимээти. Хатын билиэхпин. Улаана ким дааны киирэлик үһү. Ол эки Киириэхтэрэ. Ой, ой, ой. Реклама боҕотон онду пала. Аха, еще, еще. Чара, аны Чаны оны мин барабын да? түбүктүүр киһибит. Түбүктүүр киһибит бэһис. Дьэрэ, Киһибит. илин эҥэр. Эрей. Эдейин. Тоҕо имерейтен Иллен кэмигэр ыллыырын сөбүлүүр. Иллен кэмигэр эбит. Ол ата непрофессиональный буол. Үс классическай көстүүм. Да, үс классическай көстүүмнээх. Рэп аахпат. Ой, Чара, алгы. Рэп аахпат да. Сатыы сылдьарын туохтааҕар да ордорор. Илин эҥэр үс классическай көстүүмнээх сатыы сылдьарын Мэдэбит Уна рэп аахпат. Рэп ыллыырын сөбүлүүр. Иллен кэмигэр Олордо наар ыллаа ыллаа буолар. Алексей Потапов. Хох, сыыһа. Александр Валерьевич. Эн санаа. Наар маны олорор ха маны. Ыллаа ыллаа буолар. Мин биллим этэһэм. Илин эҥэр. Илин эҥэр. Быраатыҥ, быраатыҥ. Да, да, да. Олу бырааттаатар быраатыҥ. Хаты хүлдьэр манук ном. Аллах. Самое главное биһи. Кеша Лебедев, Амикан! Үспүтэ тайтарды. Маны югуна. Быраатыҥ, быраатыҥ диэннэ. Онон биһиги төрдүс түһүмэхпит түмүктэннэ уонна бу түһүмэххэ кыайыылааны тахсар Александр Валерьевич Бурташев! Аха, эн икки киһи Эн икки киһи тайды. Спасибо, Чэ, доҕоттор. Алгыы барабыт сүрдээх үчүгэй дьоммут тэтимнэрин ыллылар, хоннохторо арылынна, онон мантан киэһэ дьэ үчүгэй буолуоҕа. Аһыы барыахпыт. Чэ, күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, күндү ыалдьыттар, күндү айгылаан биһиги бэһис түһүмэхпитин хаҕалыыбыт. Бэһис түһүмэх. Бу түһүмэххэ кыттааччылар ырыаһыта суох киһи ханнык ырыаны ыллыырын таайыахтаахтар. Ытыс тыаһынан көрсүөххэйиҥ! Эстрада государственнай театрын артыыһа, республика культуратын туйгуна Александр Максимов! Сахалыы үктэрин ыытааччыта. Бүгүн Александр Максимов эһиэхэ анаан ырыалары ыллаан иһитинэриэҕэ. Тулуйан истэргитигэр тиийэҕит. Ника билэр баара. Уонна буллаҕына хайыгыт кини ырыа тылларын ыллаабат. Мелодиятын ыллыыр. На-на-на-на диэн ыллыыр. Ди? Это бэйэтэ билэринэн кини нуччалыы даха мелодиятын напевает. Ону эһиги бу ханнык ырыатын айыктааххыт? Ким таайбыт мяу эбэтэр эбисээнэ хайыгыт. Өдөрүк тайын. Чара бастакы ырыаны бастакы ырыабытын истэбит. Дьэ. Чэ. Мен бастакы. Устуга стал чумпуке. Молодец, Арде! Аскало Павлов, чумпуга диэн ырыата. Хайа, налог буолун бастакы аккорда. Эн диирин үчүгэй дети. Ник диирим ордук. Бэҕэ хайдах үчүгэйинэ. Икки сыры киирэр, бес сыры бар упса. Да. Арыллабын эйиэхэ доҕору. Молодец, молодец, Ника. Дьолортана далаана ырыата. Хата үчүгэй баатыллыы буолар. Эти, хата руководство гыллар э. Чара? Чэ. Как обычно. Бэлэмнэммитэ биллэр. Чэ, үс ырыа. Бэрэ, ханна баары ол ырыабыт диэк өллө. Тайландны истәүче утатта. Сөп да? Сөп, аха, школден. Онда түбүктүүр ырыабыт, түбүктүүр. Ох, өссө кини истэбит. Э, да. Билигин төрдүс ырыаны истэбит бу Э, маны. аха. Махсоҕоллор. Э, бу табаарын ырытын наар истер буолан. Оннук ээ. Интуитивно таян буолар. Чэ, оны түмүктүүр ырыабыт кэллэ. Такытааты. На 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 Анастасия Готовцева, Шаран Баса. Молодец да. Александр Максимовка мақтанықайын. Наша дикерен лавыккар, өссө даҕаны биэриллэр биэрии күүтэбит. Быһыыла. Бу биһиги биэрибит постоянный резиденэ буолуохтаах. Үчүгэй. Мана биһи түһүмэхпитин түмүктүүбүт, кэлэр түһүмэххэ бары бииргэ арахсыбакка көрсүөхпүт. Алтыс түһүмэхпитин саҕалыыбыт уонна дьэ биһи билин кыртык музыкаттан тэйэбит сэм наар ыллыы олорбоппут. Кыратык хаххыргахсыйа. Сүүрүөхпүт, көтүөхпүт, иин кыртык разминкаланыахпыт. Алтыс түһүмэх. Бу түһүмэххэ кыттааччылар үрүллэр шаригы туһанан муос иһиттэри биир сиргэ мунньуохтаахтар. Дьэ доҕоттор, биһиги алтыс түһүмэхпитин аҕаллыыбыт. Биир, икки, үс! Кытаат! Дэ-дэ-дэ-дэ-дэ-дэ! А, Спокойно, спокойно, спокойно. Дьара. Молодец. Ага. Бирди болла. Бирди болла. Сәп, Ника киһин аҕалла, ким уста? Дьара, ай, кытаа, кытаа, кытаа. Кытаа, кытаа, кытаа. Опытту, это расту! Тэбистэ! Кадара икки тэбисеге кэлдэр була. Иккиэгитигэр биирдии очко. Молодецтар шариктары. Ити курдук бэһиэлэйдик үөрэ-көтө биһиги биир түһүмэхпитин түмүктээтибит билигин кэлэр түмүктүүр түһүмэххэ киирэбит. Күөдьэ шоу бастакы таһаарыытын түмүктүүр түһүмэҕэр биһиги финалга киирэн олоробут. Биһиэхэ бүгүн оонньууллар стилдиһанатыбыт эстрада артыыстара Ника уонна Александр Бурнашов. Сэттис түмүктүүр түһүмэххэ ким элбэх манньыаты хомуйбут кыайыылаах тахсар. Ытыс тыйанан көрсүөххэйиҥ, музыканан киэргэтиэ доҕуһуоллу эстрада театрын артыыската Сайсары! Пожалуйста. Привет, Айсар. Чара турабыт. Аха, тоқтан билин баһары кыртык олорун. Хомуйаҕыт, хомуйаҕыт ким хаама элбэх хомуйар эбит диэн уопсай маны биир мөһөөх ытар, ким хасылковой хомуйбутунан онтуйгут барыта уопсай баалгытыгар эбиллэр. Биирдии соккуобай, биирдии баал буолталаах. Эп, онон билигин Александр Бурнашов олох элбэх хомуйдахха имигэ олох ойон таккыта сөп уонна Шанти диэн ааттаах массаж салонугар эн сүйүөххүн сөп. Сара? Шанс баар. Так? Хайдах турабытый? Сара иккиэн Икки көр тураҕыт. Ольга Баттыга баалыста, мен көмөлөһөбүн. Үчүгэй да. О, бу мана мана. Александр. Ол эти утары тураҕыт. Ой, охту Ой, Сара. Мен манна страховка страховка жабын. Сара, эн мэһэй таһай буолума. Страховка Ча. Билигин Хайсары музыка тыаһын иһиттигит эрэ? Турун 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 бастаан турун. Музыка тыаһын иһиттигит эрэ эһиги хомуйан саҕалыыбын. Чэрэ, биир, икки, үс. О, бу Айлин башы хамыйбат кида. Чэрэ. Кор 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 кор. Уло отонну худер киһи О, мин тыгыр ағам жаа, бит оҕола. Давай, давай. Айдах баҕарар. Главное хомуйуоххун наада. Хайаан да биирдиилээн диэн буолбата. Ото миэн оннук тыгыраҕым хайаабат э. Дьара дьара. А, ол бу отонньут отонньут оҕонньор диэки. Эйин! Дас гината. Дьара. Эдэр хаасту опытту. Дьара. Кытааты. Көр-көр бэйэтигэр. Хомуйаҕыт, хомуйаҕыт. Стоп действие. Чыгыта гыта. Дара ким хасалковай будун көрөппүт. Ол онно сибиир хокковай хатарын көрөбүт. Чугаһаттылар. Чугаһаттылар, чугаһаттылар, чугаһаттылар. О, тересе. О, го, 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 жара, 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 жара. Бычас, бычас, бычас. Кэллэ. Эҕэрдэ буолуохтун. Эн миэхэ биэрэҕин, биһи билигин ааҕабыт. Хайыы, айа. Дьара. Дьара. Үчүгэй да быаҕытын үөрүҥ. Сайсары куоҕа махтаныахай, Сайсары бүгүн Молодец. Махтал. Дьэ, доҕоттор, биһиги түһүмэхпит түмүктэннэ. Ника биэһэн үс соккубай хомуйда. Александр Бурнашов төрдөн сэттэ соккубай хомуйда. Кыл мүччү түөт хапойканы. Үс түөт хапойканы. Ол аата күн доҕоттор биһиэхэ Ника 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 оонньууга кыайан испитэ, уонна өссө эбиитин финалга кэлэн кини биэһин үс очукуону хомуйда. Хоккобойу хомуйан, бүгүн биһиги оонньуубут Күө-дьаа шоу бастыгы таһаарыытын кыайыылааҕынан буолар! Массаж! Онно биһиги бүгүн бастыгы оонньуубут кыайыылааҕыгар үөрэн-көтөн, долгуйан тураммыт Шанти массажнай салоҥҥа массаж салонугар биһиги Никаҕа наһаа сүдү баран сынньанарыгар, массажтанарыгар, спаланарыгар анаммыт сертификат бэлэхтиибит! Эҕэрдэ Ника, Александр Валерьевич. Эйиэхэ махтал, ытыктабыл. Уонна эйиэхэ бар дьонуҥ таптала. Чэгин доктор, эһиги күө шоу бастакы таһаарытын көрдүгүт биһинигэ хотура-хотуру көрөр буолаарыҥ, арахсыман подпискаланын, лайктаан, дьоҥҥо һэркэҕэ кэпсээҥ уонна тарҕатыҥ диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Этэҥҥэ.